Die Grottebacher, de Klää montiert ab, vun Hanns Glückstein. De Pappe secht oft ärgerlich, die Tante, die wär ferchterlich. Sie wär so'n echte, rechte Gauzer un bissig wär se wie en Schnauzer. De Franz schleicht letscht uf leise Sohle mol in ihr Zimmer ganz verstohle un dort entdeckt erstaunt der Klää e Blatt mit lauter blanke Zäh. Verwunnert dreht er's hie un her un bsinnt sich, was des Ding do wär. Doch dut em bald 's Format beweise, der Apparat is fer zum Beiße. Un was er gheert hot, fallt em ei. Drum muss die Tante bissig sei. Gschwind bricht er ab die weiße Zappe. Do kummt die Tante mit dem Pappe un freudig zeigt er ugeniert die Kautschukplatt, die abmontiert. So, Tante, jetzt probier die Gschicht, ob du jetzt als noch bissig bischt.